Lavadora tira agua y hace ruido al exprimir. Mire, venga. ¿Cómo se ve ahí la gotita de agua? Mire. ¿Se ve cómo es corriendo? Sí, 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 sí. Todo esto proviene del centro de aquí de la lavadora. Aquí en la parte de a medias lleva un poste y lleva un empaque. Con el tiempo y con el uso de la lavadora, pues se va desgastando el poste y el empaque y empieza a filtrar agua. Empieza a filtrar agua, provocando que pase esto. La banda, como le comentaba, la banda ya está toda fea, pero ya tiene todo el ajuste. Entonces aquí lo que sería cambiar la banda, cambiar el empaque, el poste y aprovechar que se va a destapar la transmisión para cambiar los valeros.